Assalamualaikum, Masya Allah gemes banget ya. Abang Fatih ini makin pinter menirukan, mulai demen menirukan apa yang dilakukan oleh Papa Bilar gitu. Masya Allah tabarakallah, papanya Dehem ikut Dehem gitu kan, ini makin gemes ya. Ya beneran. Jadi kamu udah bisa meniru-nirukan gerakan-gerakan bapaknya lah. Karena emang kan si L ini meniru apa yang saya lakukan. Contoh ketika saya lagi batuk berdelem, dia bisa meniru. Gitu. Masya Allah gemes banget ya. Jadi sama persis apa yang dibicarakan oleh Papa Bilar, kalau memang Abang Fatih itu sudah makin pandai menirukan apa yang dilakukan oleh papanya ya. Senang rasanya punya anak yang disayang banyak orang. Ya mudah-mudahan doa-doa orang-orang baik yang menyayangi anak saya, menyayangi kami bisa menjadi doa yang baik juga buat Anda yang mendoakan. Amin. Masya Allah, itu tadi adalah ungkapan rasa senangnya karena Abang Fatih disukai oleh banyak orang, dan semoga yang mendoakan Abang Fatih doa baik-baik kembali kepada pendoanya gitu. Masya Allah. Fatih. Tuh, dipanggil. Masya Allah tabarakallah, si Abah emang makin hari makin gemes ya, tuh senyumnya manis banget gitu kan, lagi bercanda dengan Papa Bilar, dengan Koko Salim. Dan memang ternyata Bunda Lesti hadir di acara itu, cuman nggak ada di video aja ya gitu kan, cuman ada fotonya bersama Koko Salim, Abang, dan juga Papa Bilar. Namun gagal fokus nih sama postingan di storynya Papa Bilar yang dengan gambar perut endutnya itu, jangan DM gue bilang gue hamil ya, ini setik bukan jabang bayi gitu. Masya Allah captionnya dengan emot marah gitu kan, apa ada yang DM kali, berapa bulan Papa Bilar gitu kali ya. Allah, Masya Allah gemes banget. Semoga makin rukun, makin sehat, dan makin bahagia untuk kalian semua ya, amin Allahumma amin.